Ei, uai, khatvei lai, khatvei lai, a ging ngai zaw in ging ziahziah. Halleluiah, halleluiah, ging ziahziah. Amen, lungdam ei le, tu kik ni ei le. Pasian mai-ah ging ziahziah ding mah deih ciang gingsak ziahziah leng ut hi hang. Ging ziahziah ding, tuni gin semsem loh phamawh lai. I kam zong hat ding, piak zong hat ding, a veka hat ding, cidam ding, nasia mahmah ding. Biakinn thak nei ding hi mawk i cianga ZBCA khong tawh kizomin i husa zong nasia veve, Pasian hehpihna hangin tua cianga veka nasiasak mahmah dingin ah i ziahziah ding hi hang, cilbawl lo ding hi hang, khausausak ding, bukmun khan ding cih danin mate, tua dingin ah i pawlpi Topan thupha hong pia ta hen. Khatvei, uai, zani sangin a cihte ci dih ni. Kha thak ai ciang maw, zani sangin tuni hoih zaw hi bek lo. Tua khit ciangin ah a dang zong zom lai ni maw, tua khatvei na. Zani sang tuni hoih zaw, tuni sang zing ciang hoih zaw lai ding hi. Bang teng a le? Amen. A nung maw? Kha tawh pan ni le mate. Tuni, ni, kha, kum maw? Amen. Lungdam ei le, tua le tuni ci ni maw le, tuni panpan ni le, zani sangin ci ni, khat, nih, thum. Zani sangin tuni hoih zaw a, tuni sangin zing ciang hoih zaw ding hi. Zani sangin maikha hoih zaw lai ding hi. Nungkum sangin tukum hoih zaw a, tukum sangin kum hoih zaw lai ding hi. Amen. Lungdam ei, tua pen a rehearsal. I siam nai dia, final i ngam nai dia. Tua pen a rehearsal hi maw kei guai. Nu, zani sang tuni. Tua khit cianga nungkal sang. Oh, ken a kal na mangngilh dena, sorry guai. Tua cianga a thumna a kha maw. Ni, kal, kha, kum. Li vei maw? Hey, final. A final hi, hi lam pawl, i ready hia, nung lam pawl? Lungdam ei le, hi lam pawl e. Ready maw? Lungdam ei le, innkuan a ding, i mimal a dingin ah, hong it mahmah, hong khawl mahmah i Topa i muanna hangin ah kipsak ni maw? Khat, nih, thum. Zani sangin tuni hoih zaw a, tuni sangin zing ciang hoih zaw lai ding hi. Nungkal sangin tukal hoih zaw a, tukal sangin maikal hoih zaw lai ding hi. Nungkha sangin tukha hoih zaw a, tukha sangin maikha hoih zaw lai ding hi. Nungkum sangin tukum hoih zaw a, tukum sangin maikum hoih zaw lai ding hi. Upna tawh kipsak, halleluiah. Halleluiah. I Topa minthan nading, Topa in i nuntakna, innkuan ah, i pawlpi ah, Topa in i minam sungah a thakin ah upna tawh i pulakte hong kipsak ta hen. Tua ciang, den ciangin a kul dandanin a ci zel ni mate, zom zel ni na. Dena secretary nong zaksak ahi pawlpi upate meeting tungtawna biakinn neih nading dan i ngaihsutna tua hong kikupna thuzaksakna hong gen pen tua mipi in zong i theihsa hi. Nungkal, nungkha maw, nungkal hitaka a lim tawh i lah ni inah tua biakinn i va et pawlpi mi a tampi tak mah inah lungkim takin ah i va et pen hoihsa ciat i hih maninah tua pen neih sawm hanga zong upna kipsak khin hi hang. Halleluiah. Kipsak khin i hih manin a maban i kalsuan kul ahih cianga i ngaihsut ding le i thunget ding hong kisamin i piak kul. Ei piak zah ciat kingak ding hi leng, hiai in bangzah pia tam, hiai in bangzah pia tam ci ki-en ding inah hong lem kei kha leh bang bang zong pastor-te innkuan in pan ding, upa teng in pan ding, i pan ngam dia kici inah pan loh mawk a cin, a ngamten zong ngam, a ngam loten zong ngam loh phamawh cianga pan hi ta. Tua hi cianga meeting ah tua dana thu khensat inah denin pathawng inah kicing zaw in hong pulak hen a cih mah banginah tuninah upate inah a pulak zah uh hong gen ning maw? Inah i phawk dingah upate pen tukum kum nih a dingah i teel hi-in kiteel den lo thei, zong pang den lo thei, zong pang den thei. i pawlpi i kitelzia a kilaih dungzui in ah, tua upa tu laitakah a sem khate hi. Tua hi in ah tu laitakah upa a sem lo in papite, upate sangah a muanhuai mahmah zawte, a nei mahmah zawte, upna lamah zong a hat zawte zong om kha ding hi hang. Ei mipite sungah zong nungkala ZBCA Sia Pau Lian in ah hong gen hi, pulpit mah pan na za kha uh hiam? Nashville ah amau ading upna kamciam a hon lai-un mi khat nasep nei lo khat in 10000 ciam hi ci hi. Haivai kisa in kidahpih ahi ve maw? Haivai sa khat na pia zo kei leh ci dah zum. A ciam sang bang a dangte zum zaw. Pasian thu pen tua dan hi ei uai. Tua cianga tax refund, tax return a ngah ciang vitsa piak khat a pia ziau in ah a pia masa pen. Leitung tangthu ah, Pasian upna tangthu ah bel lamdang sa ing. A khatna pia lian kai ve Nashville te maw, tua upna kamciam vai ah tua ciangciang ah. Hin, a makai ding khawng i ut sam hang gim nading le piak nading lamah bel le mihingte a tamzaw a bu nuam vive maw. Nidang lai-a tu hun a hi nawn lo maw. Ei zong hi lo, tu hun a te hi nawn lo. Hi in ah tua bang kawmkal ah tua bang thute zong i zak sawt nai lo hi. Tua hi in ah tua hi leh i pawlpi sungah sia pan pan hen, siate innkuan in pan hen cih tak ciangin ah, hong gen ning in ah hihte tungah kinga lo ding ci-a kong hanthot khopna nopna hi maw. 10000 ciam nuam na om vua leh Khupi en kei un, Paupau en kei un la, Pa Thawng zong en kei un la, Sia Ginpi zong en kei un la, hih tua Paupau pa zong en tuan kei un la. Hiah Pa Zam Mungte, Lianpite kuamah en se kei un la, tu laitakin Topa bek na en un ci-a hong gen nuam hi ing ei. Topa le i kikal a thupi penpen hi. Mi tungah i kingak leh mite nungzui hi dingin ah ei Topa nungzui hi hang, Topa tawh a kizom hi hang, Topa hanga nungta hi hang. Khatvei i hinna le i damna a hang khatvei tangko leng utkhawm lai pak hang vua hi kong gen ma in ah. Eite kua hanga nungta? Khatvei lai vekin ah Pasian hang maw. Eite kua hanga nungta? Eite honpa kua? Eite neipa kua? Eite damsak kua? Eite damsak kua? Eite thupha pia kua? Halleluiah. Tua Topa Pasian min phat ziahziah khutbetna tawh. Tua ahih manin ah mihing tunga kingakna khempeuh tuni-in ah a paikhia hi hang. Hinna hong pia, damna hong pia Pasian hi. Thupha hong pia Pasian hi. Zing le thai-ah na thupha kong honsak ding Pasian hi. Mihing hi lo hi. Khupi hi lo hi. Paupau zong hi lo hi. Pa Thawng zong hi lo hi cih tuni-in ah gen nuam hang. Tua hi-in ah siate innkuan in ah nunga meeting ah mi lakah hi leh hong tawm kha leh a tawm luat leh kisang lo ding ci ngiat kaih ciang vua maw. Tua meeting sungah kigensak in ah, tua ciangah meeting kha khat ai peuhmah, khasum kha khat ai peuhmah upna kamciam kinget bawl ding. Hi maw, kai tua sang a tawm zawk leh a tawm, amah khasum bel kuamah sayan kisit lo i cia kithei lo. Ahi hanga a mel khawng tua in in a mate. Amah upa Paupau bang pen a mel piang aih cianga a tawm tuak leh sang lo ding. Hi mawk aih cianga a tawm tuak leh bel kisang lo ding ci kaih ciang vua ken panin ah ko in, khasum pawlpi in gelsak 1800. Lungdam huai sa ia. Kha khat ai ci aih cianga tua ciam pah maw. Ina tua cianga Sia Nun pen nasep nei lo aih hang love gift zong ngah zelzel thei sam aih ciang 100 ci maw. Naupangte Esther Sian Muan Cing 50, a naute gel 25 tuak, tua hi leh a veka 2000. Ci-in ah ko innkuan 2000 hi. Amen. Upna tawh kipsak 2019 sunga a sum hong suak ding hi maw. A sum hong suak ding hi te pen a sayan a thu om phot kei leh a tak hong om thei lo. Tua pen Lai Siangtho in a gen a i cianga AZLCC te zong a thu omsak phot kul. A sayan khawng gualh phot kul in tua cianga a sum in hong zui ding hi maw. Siate innkuan 2000. Upa Nang Pian Khupte innkuan zong a lawmnu a ding, Lekleng nu na nasep nei ta kei leh ci-in ah, a naupang teng a ding tawh innkuan vua hi-in ah, Upa Khuppi 7000, a zi 1500, naupangte thum 100 tek, 8800, khatvei khutbetna tawh kipsak dih ni uai. Amen. Tua ciang Chairman Hu, Chairman pipa khit ciang Chairman Hu, Upa Paupau, Upa Thang Khua Pau, 3000, Nu Niang Bawi 500, David Hang Khan Khai 200, Peter Kham Pau 200, a vekun ah 3900, khutbetna tawh upna tawh kipsak dih ni. Nu Niang Bawi pen numei makai zong hi in ah, nasep zong a nei hi in ah kikhan thei lai. Den ciang gen lai ning in ah, numei makai upate zite zong kikhan thei lai hi maw. Tua pen khan thei lai. Ahih hang no innkuan hih zah a na un ci amah meeting sungah hong om lo ahih ciangah Nu Niang Bawi pen san loh phamawh ahih ciangah maw, tua hang hi. In ah kisang hi, lungdam takin kisang hi maw. Tua ciangin ah Upa Do Khua Thawng te innkuan, Upa Do Khua Thawng 1400, a innkuanpih nu, Nu Pau Ngaih Cing 100, tua lo a tate 50 te khin ah a vekpi un ah 1700 hi. Upna tawh khut beng kipsak ni maw. Amen. Upa teng ban gen suk lai ning ei. Upa Go Lam Thang lai-atpi huh, Pa Thawng pen lai-atpi secretary, secretary huh, Upa Go Lam Thang 1000, a zi Nu Lun 500, Sian Lal 100 hi in ah, a vekpi un 1600 hi. Upna tawh khut beng kipsak ni maw. 1600 hi, a vek un ah lungdam. Upa Thang Boih te innkuan hong pai in ah, hih zong pen ngaihsut kul lai ding, Pasian thupha hong piaksak in ah, numei makai zong hi, khangno makai zong hi, pawlpi makai zong hi. Ahih hang tua ciang ciamna uh ken hong gen ning in ah, khangnote in khan thei lai, a diakin ah Mung Lian le Tuang Boih te, Nem Tawn te, Esther te nasem teng khan thei lai, Kim Boih zong khan thei lai den ah, Niang Bawi ka gen mah bangin, Nu Niang Bawi ka gen mah bangin ah, Upa Thang Boih 2000, Nu Man Lam Kim, Kim Boih 500, a naupangte uh Van Lian 100, tua ciangin ah Muanpi, Tang Cin Za Muan 100, Hoih Nu 100, Kimpi 100. Hi in ah Van Lianpi min tawh zong 100 hi in ah khan thei lai maw. Tua ciangin ah Pa Mung Lian 1000, Pa Nai Kei, Tang Cin Lian Tuang 1000, Lia Esther Van Rem Zing 100, Lia Nem Don 1000, Lia Ting Lam Kim 100, Eli 100 hi in ah, tua dan in ah amau hong ciam in tua pen a Thang Boih bek om ahih ciangah a dangte pen san loh phamawh ahih ciangah ci in ah 6000 le a innkuan bup un ah 6300 hi photphot ei guai. Bang bai zong khutbetna tawh upna tawh kipsak, lungdam tawh kipsak phot ni. Amen. Ciang Upa Awn Tuang, Upa Awn Khan Tuang 2000 hi in ah, a innkuanpih nu Nu Nuampi 500 hi in ah, naupangte 100 vive, unau, a unau teng un maw, unau nga un ah 100 vive hi in ah, a innkuan bup un ah 3000 hi ei. Upna tawh khut beng khat vei kipsak ni maw. Tua ciang Upa Pau Lam Thang te innkuan, Upa Pau Lam Thang 1800, a innkuanpih Nu Nem Boih 100, naupangte Ai Tang in ah 100, naupangte thum hi in ah, a vekpi un ah innkuan bup un ah 2000 hi ei. Khutbetna tawh upna tawh kipsak ni maw. Amen. Tua ciangin ah Upa Khup Deih Piang 2500 hi in ah, a innkuanpih nu Nu Man 100 hi in ah, naupangte Kimpi ahi zong, Sang ahi zong, Khai ahi zong in ah, naupangte nga guk, naupangte nga, ai 100 tek hi in ah 600 hi in ah, a innkuan bup ai ding un ah 2600 hi photphot hi. Khat vei leuleu upna tawh khut beng kipsak ni maw. Tua ciangin ah Upa Hang Khen Mang, Pa Mangpi te nupa Haupi tawh amau nupa in ah, 2500 ci in ah, ko a dangte a ding Haupi in hih zah hih zah ci se dah nung in ah ko nupa a ding in ah Haupi pen nong muh bang na sem lo hi, bang bai zong in ah, 2500 hong ci nung ci in ah, tua upna tawh khat vei khut beng kipsak kik ni maw. Amen. Lungdam ei. Tua teng i et tak ciangin ah 35000 kim khawng ngah hi hang. Total upa teng bek maw, siate tawh 30,000 le tul, ungam tawh khat vei kipsak ziahziah lai pang nei guai. Khat vei lai, khat vei lai. Halleluiah, lungdam hang ei. Tua hi in ah i mai-ah tu tua kum nih a ding a makai ding a i tel le i seh upa makai teng in ah tua dan hong ci in. Den ciang a thu gen phot zuzen lai ni maw, meeting ah ka gen zo no za lai lo ding na hi uh teh, tua teng khempeuh bel kigen nawn kei ni in, ahih hang Pasian thu ngai leng ut phot hi hang, phot zuzen ah. In, Pasian thu na ngai inla kei a ding hi na na ci pah lecin ut hang. Sermon khit ciang nek khawm ma deuh in ah hih lai-ah a ciam nuam i mah leh hiah khangno makaite khawng pan hiah Mungsen khawng pan hong pan ding hi in ah, ding ding, ahih hang ki-an a sawl lo ding. Kei ka inn uah nong pai sese uh kul kei, ken hih lai-ah Topa mai-ah Kha khat ai-a ka lawh na ka sep kei leh zong kha khat in Topa'n hong vak sam a, antang hai 10 kha khat ai i ci bek zong maw, nasep nei lote zong. Den a i zak mah Nashville a ten zong nasep nei lo penpen 10,000 ciam a pia masa pen sam ahih teh, khin baih masa pen ci ni, a pia masa pen bel ci liang kei ni in ah, khin masa pen cih za ahih teh, tuni in ah Pasian nasepna lamdang pen kuama tungah kiciangtan lo hi. Pasian tawh ei kizopna tantan ahih manin ah den ciang in ah nong pai sese uh kul kei, ken hih pan hong gen nuam ing a ci uh mah leh upate a bawl pen uh leh a notebook uh tawh na ready ding uh a, tua pen ciamteh ding hi hang. I kinget nop ah Pasian in nasem thei limlim a hong bawl ahih manin ah kha khat sunga na income zah Topa adingin ah nang na ding ngam ding hiam cih tu kum a kikal hi hang. Tua ciangah hak lile ding, cidam mahmah ding, hi seuseu ding, Pasian zong thupha hong pia takpi ding cih pen Pasian hoihna a to ding hi hang. Topa, nong kamciamna hong tangtungsak in, ka nuntakna kei ready mah ing ei Topa, hih zah sawm mah ing ei Topa, a cih sawm hi hang. Tua dingin ah na lungsim na kiging inla den ciang ban din lai ding hi hang maw. Nupite makai, nupi makaite zong na mai uh a, Kimboihte 500, Nuampite 500 cih dan ciang ningniang tawh kihen kei vo. Amau zong khan lai ding hi. No zong tul nuai peuhmah hong kisang lo ding hi maw. Na mel uh hong ken dingin ah, ei, nang Pasian tanu hih zah tawh kilawm kei leh ken hih pan ah, ei, upate tua na ciamteh nai kei vo, tawm luai hong ci lai ding maw. Tua pen den ciangin ah i theih gige ding, na mel khawng uh, den ciang na phone khawng tawh na en khiankhian unla, hih mel pen bangzah tawh kitan hiam Topa mai-ah na ci lecin, 100 maw, 500 maw, 1000 maw, na ciang na kidong khiankhian lecin maw. Tua den ciangin ah i maban ding hi ci. Tu-in ah zom nai kei phot zawzen ni maw. In ah Pasian la thu, Lai Siangtho i sim nading i bulletin ah zong gelh ing in ah, tua pen khat hi in ah, tua khit teh i teel nop om lai in ah, Lai Siangtho lem photphot dih ni maw, hehpihna tawh. Simkhawm nuam hi hang. I vekin ah simkhawm ni, Haggai a lian 1, a neu 4 pan 9na ciang simkhawm ni. Haggai a lian 1 a neu 4 pan 9 i mu nai hia? Haggai a lian 1 a neu 4 pan 9na simkhawm ding hi hang. I muh leh kipan ni, simkhawm ni. Ka mite aw, ka biakinn a siacipin a om laitakin, inn hoih pipi sungah note na om ding uh kilawm ahi hiam? Tua ahih ciangin vanglian Topa in ka hong cihna inn ah tu laitaka na omzia uh limtakin ngaihsun un. Khaici tampi na tuh uh hangin an tawm bek na la uh a, an nek ding na neih tei uh hangin na kham ding uh na nei kei uh hi. Dawn ding lenggahzu na neih tei uh hangin na kham ding uh na nei kei uh hi. Puansilh ding na neih tei uh hangin a lumkhop ding na nei kei uh hi. Sum thalawhte in zong khamkhop ding uh thalawh zo lo uh hi. Tua ahih ciangin vanglian Topa in ka hong cih in ah, tu laitaka na omzia uh limtakin ngaihsun un. Tu-in mual tungah kuanto unla sing sui un. Tua singte tawh biakinn lamkik le uh cin, kei ka lungkim ding a, nong biak ding uh a kilawm bangin kei nong bia thei ding uh hi. A hau dingin na kilamet uh hangin tawmcik bek na nei uh hi. Na neih sunsunte nangawn uh inn na tunpih uh hangin kong mutkhiatsak mang khin hi. Bang hangin hong tua cih ka hi hiam? Note khempeuh nomau inn ciat ding lamin na manlah uh a, ka biakinn a siapi-in na koihdakna hang uh ahi hi. Khat sim lai ni maw? Tua zomah taklamah na na lemsuak le uh cin, Zechariah i pawlpi ZLCC Zomi Laizom Christian Church in ah i thubulphuh ahi Zechariah a lian 4 a neu 6na le 7na simkhawm ni maw? Zechariah a lian 4 a neu 6na le 7na simkhawm ding hi hang. I mu kim hia? Zechariah, tua dena Haggai i simna i zomah taklamah Zechariah a lian 4 a neu 6 le 7 simkhawm ni. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Galkap tam neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin na ngah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi. Thuhaksa pente nangawn in na ma hong khaktan zo lo ding hi. Biakinn a lam dinga mite in hoih mahmah hi ci-in a ot ngeingai laitakin a khupna suang na ciang ding hi, hong ci hi, a ci hi. Topa Pasian in i Lai Siangtho simnate i tanciat a ding thakin thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ni. Hong it Topa Pasian, kha thak nipi masa ni-in na mi siangtho hizahte mai-ah na kammal simin na thu nungta gen ding in ka din laitakin nangmah in ah thu hong gen zaw inla nangmah sermon pa hong hi ta in. Mimal kimte lungsim ngaihsutna le nuntakna sungah na Kha Siangtho in hong lawng kim inla thu hong gen ta in. Ka thugen dingte uh na khut sungah Topa Jesu min suang apin thu kong ngen uh nungta Pa Pasian aw. Amen. Ka biakinn ding lam un, ahih kei leh ka biakinn ding lam in, ka biakinn ding lam un cih tua thulu guan in ah Pasian thu ngai nuam hi hang, Pasian thu gen nuam hi hang. Lai Siangtho i et tak ciangin ah Israel mite tangthu mah gen den loh phamawh in, Israel mite tangthu mah pulak kikkik zel, sim kikkik zel kul den hi. Tua hi in ah hih biakinn tawh kisai Lai Siangtho tangthu i et tak, i kan tak ciangin ah biakinn taktak a om ma-in bang mu hiam cih leh biakbuk om hi. Biakinn a om ma-in ah biakbuk na om in ah tua biakbuk pen a kipua kawikawi thei hi. Hi in ah Naukim in ah a lem leh tua biakbuk hong lahsak inla a lim. Tua hi in ah a mite pen kituah kawikawi, pem kawikawi, mun kip nei nai lo ahih ciangah biakinn om thei nai lo hi. Tua ciangah Topa in bang ci ci hiam cih leh, note kong ompihna a kilat theih nadingin le note tawh kong kizop theih nadingin, note kong ompihna presence a kitel theih nadingin ah biakbuk kisam hi. Biakbuk lam un. Na pempemna uah pua unla, na om omna mun uah biakbuk bawl ding hi uh teh, cih pen Topa thupiak hi. Tua tawh kizui in ah hih bangin ah amau biakbuk bawl in ah khau tawh a pangtek a kai in hih bangin ah um uh hi, biakinn a neih ma un ah. Tua pen a tual ah siampite in ah biakpiakna pia in, tua ciang hiah a nung lamah hiah siangtho penpen mun ah, siangtho penpen mun lamah maw, khen thum in ah khen uh in ah, tua siampite in ah paipih in, tua bangin ah Pasian mai-ah a mawhnate uh mai-in Pasian lungdamin, Pasian lungkimin, tua hang a nuntakna uah lawhcinna, gualzawhna, matut gualzawhna ngah hi. Tua in ah hih biakbuk i a thupi penpen le Pasian deihna a thu le a hangin bang hiam i cih takteh, Pasian pen a mite tawh omkhawm, God's presence. Pasian in nusia ngei lo, Pasian pen a mite tawh kigamlapi a om loin a mite ompih hi, tenden hi, cih a lah nading Topa in a deihna hi. A nihna, a mite bangzah tan mawh zelzel, khial zelzel hi mahte Pasian a mawhna maisakin amaute thupha a piak theih nading a cihna in ah Topa in ah biakbuk nei un, biakbuk bawl un ci-in ah hih bangin ah thu pia hi. Hih bang tawh kum saupi tak, kum sawtpi tak, gam a neih dong uh, kumpi a neih dong uh hih biakbuk tawh hong kalsuan uh in ah, tua bangin Pasian le amau kikal kizopna Israel mite in ah a tangthu uah hong nei uh hi. Biakbuk loin Pasian mite kalsuan ngei lo. Biakbuk om loin Pasian mite koimah ah om ngei lo, zin ngei lo, teng ngei lo, pem ngei lo, lal ngei lo ahi hi. Tua hi in ah tuni in ah i phawk dingah Israel mite pen Pasian a ompihna, a tendenna, a mawhna uh maisakin amaute tungah a lungkim Pasian, a nusia ngei lo Topa ahihna, khat veivei guallel tawh kibang hi mahte leh a nungta Pasian amaute phawk den ahihna a kilat nadingin ah Topa Pasian in biakbuk bawl un ci-in ah hih biakbuk na na bawlsak hi. Tua pen a masa biakinn a om ma hi. Tua ciangin ah biakinn pen nampi nih, a hiang nam thum a kigen thei ci ni. Solomon biakinn na na om in ah, Zerubbabel biakinn na na om in ah, Herod biakinn na na om hi. Hi in ah tua a nihna en leuleu leng Solomon biakinn hi in ah, kum hih tanta Pasian hong makaih in hong tonpih a, Pasian thupha hong pia in, kamsangte, makaite hong pia in, kumpite hong pia a, Gam hong pia in i minam a lianin Topan i ciang thupha hong pia. Bang hangin ah biakinn gina takin lam lo hiam cih vision le ngaihsutna le veina kumpipa David tungah hong om hi. Pasian in ah a nget zong hi lo hi, hih pen. Pasian tungah lungdam minam a a bawl le a don a van a khual den Pasian a it luat manin Pasian mipa kumpipa David in ah biakinn lam leng hoih ding hi cih vision le veina le ngimna tupna a neih. A vanteng tampi tak zong kaikhawm in ah kithawithawi a, ahi zongin ah na khut tung panin ah mi tam si lua ahih manin nang biakinn na lam kei ding a, na tapa khangah Solomon in ah lam ding hi. Hih biakinn tungtawnin ah ka mite thupha ka pia ding hi, Topan ci hi. Tua tungtawnin ah Solomon hun in ah biakinn a pa in ah a van le a na teng tampi tak a koih khopsa pen Solomon in ah biakinn hong lam in ah tua i muh dan hi. In ah gol mahmah, sang mahmah, mi nautangte tut nading, tua ciangin ah a laizangah makaite tut nading, siampite tut a hon, a lomlom a tut nading, tua ciang siangtho pen munah cih dan in ah khen thum mah in khen in ah biakinn kilamzia bel kikhel ngei lo, khen thum ta hi in ah mipi mi nautangte om nading, tua khit ciang siampite om nading, tua khit ciang siampite lak pana khat a kiteel siangtho pen munah Pasian omna munah a lut theih nading, tua pen khen thum in ah khen den. Ei Zomite in ah zong inn lim tawh, inn sung tawh, sungpi tawh, i pu i pate inn lam lai a kinei in ah, kei ciangin lam, kei gualgual ciangin ah ko khua a Lamzang bang ahih leh ka muh man ding pawlkhat om. In ah inn, ei Zomite in zong inn i lam ciangah inn lim om in ah, inn lim ah mi khempeuh tu thei khawl thei, inn sung ah bel mi khempeuh hi nawn lo, ahi hang bang ei a kiciangtan lo maw, i kizek lo, ahi hang sungpi i cih ah pen a inntekte zong lut mawkmawk lo. In ah siampite bek lut in ah tua sungpi ah inn sung tawng a siangtho pen mun pen siampite in kithoihna a bawlna hi zel. Tua pen ei Zomite le Israel mite kibang ci in ah, i Zomi tampi tak mah zong Israel gam ah pai un ah amau na sang hi maw. Hihte pen Israel suan le khak hi cih ciangah ei Mizo, Kuki, Chin, hih Thado cih eite khempeuh man North East India le hih Chin State a Sagaing Division a om honkhat eite limlim ci ni maw. Tuate pen amau mi nang sang uh hi. Tua pen Israel gamah mi tampi tak vua om khin uh hi. Tua ciangah i inn lamdan kibang cin, ahi hang pawlkhat a kheltatten bel Israel miten voksa ne lo a, ei miten voksa nak nek mahmah ci ciat veng, a koi pan ai tam cih khong dotna khelkhel bel om in, ahi hang bangbang ahi zong ei Israel mi hiang, Manasseh suante hiang a ci ngiat honkhat om in ah, tuate pen Israel gamah hong sang un a cih uh ciang a pai nuamte pen Israel mite in ah tuni dong pen sangsang uh hi maw, Israel gam in ah. Tua bawltu ta ding na gen pongmawk suak pak ni in ah. Hi in hih Solomon biakinn pen nasia mahmah in ah, Solomon in ah nasia takin ah hong lam zong minthang mahmah in ah, Solomon a minthan lai-a a kilam ahih mah bangin ah hong minthang mahmah a, tua mun ah Topa lungkim in ah a mi Israelte thupha pia hi. Ahi zongin ah thumang khin den lo zel uh ahih manin ah kum zalom 700na sungin ah Nebuchadnezzar kumpipa in ah hih biakinn susia hi. Susia mangin ah a mi teng salin paipih in ah sala Jerusalem pen a siasa om cip in ah hih biakinnte zong susia gawp in ah bangmah Jerusalem khuapi le hih a biakinn nangawn uh a veka suksiatsak in a mi teng sala paipih. Tua pen Late la sunga kahna, kahla a kiphuahna maw, tua kahna tampi tak. Tua en bel i lampih lan lene, By the Rivers of Babylon a cih pen maw. Tua i lampih lanlan hi in ah, mi tua pen kahla a kiphuak. Eite pen Babylon ah saltang in ah, eite hong kiman a, gun gei ah i guitar-te khai hang a, i harp lasaknate khai hang a, gamdang mite kiangah i Pasian phatna late bangcin sa thei mawk ding i hi hiam ci a, a kah tam lawhna la a kiphuak in, ahi hang a music hoih luai ciang a lam lenlen maw, Zomite bel lam lenlen lel hi hang. Tua la a kiphuahna pen hih biakinn a kisiat ciang hi. Hi in ah, tua hi in, tua khit ciang hun hong paipai, hong paipai in ah, tua i Lai Siangtho simna sungah Zechariah te, Haggai te, kamsang Zechariah, Haggai te hong khantak ciangin kumpipa Zerubbabel hong khantak teh Topa thu nasia taka hong tung in ah, amau hih dena biakinn hih lam uh ci ni maw, tua a thumna i gen ding pen hi hi. Hih thu gen pak ni maw, a sau lo lo khat. Hi in ah hih biakinn pen i ciat ziau ciang a neu tawh kibang in ah hih a mailam pian khuam dan thum na muh tua pen khuam li a po hi in ah, tua khuam lite kikal a i muh ciah pen tua bawlung tualpi cia a pha hi ci hi maw. I mitkha tawh i Zo, i singtangpa lungsim mitkha pan bawl, i bawl theih nangin ah hia khuam thum a kip a omna kikal a tua tual teng pen mi nautangte a omna tual hi in ah tua bawlung tualpi cia pha hi ci hi. Tua le a ziat a vei tawh a nung a mai tawh hi ci teh leng bawlung tual cia 8 pan 10 kim pha in um ing hia. A building khempeuh maw ka upmawh in ah a pi zah le a letmat zah bel gen thei len khang in ah tua zah a a zai le a lian hi. Hih biakinn hong pian theih nadingin ah bangteng hong om hiam i cih takteh, salsuahna panin ah Israel mite tampi tak Nehemiah te tungtawnin ah makai in ah mi tampi tak a gam uah hong ciah hi. In ah a gam uah hong ciah in ah amau zong mihing mah ahih manin a nek a dawn ding a inn vai lo vaite uh tawh eimah banga i bil teng tawh i buai mah banga zingciang bang ne ding, tu tung bang khaici tuh ding, bang lo kho ding, koi lamah huan bawl ding ci-in ah nakpi takin ah buai in na sem uh hi. Tua teng le nidanga a neih ngei Pasian tawh a kizopna, Pasian ompihna le Pasian i lungkimna lim ahi biakinn om lo ahih man, ahih lam pen mangngilh kha uh hi. A gilpi uh a ding, a nuntakna uh dingin ah nak buai lo kha ahih manin ah a nungta Pasian a biakpiak, a biak theih nading uh tua vai, kha lam vai na kin kha lo, na mangngilh uh ahih manin ah dena i Lai Siangtho simna Haggai hong tung, Haggai, kamsa Haggai tungtawnin ah Topa kammal hong tung hi. Tua in ah bang hiam i cih takteh, ka mite aw, ka biakinn a siacipin a om laitakin inn hoih nono, inn hoih pipi sungah note na ten ding uh kilawmsa na hi uh hiam? Question khat hong pai hi maw? Note tungah ka lungkimna kong lahna, note kong ompihna lim ahi biakinn khat beek lam ding ngaihsun loin note na inn hoih nono sungah na ten ding uh pen ngaihsun thei na hi uh hiam, ka mite aw, cih pen Topa thu hi. Tua ciang gen suksuk in ah bang hiam i cih takteh, dena i sim mah bangin ah note in ah na gil uh a vah theih nading an kham ding, i gil vah ding ci-in ah khaici tampi tak tuh uh ci-in ah, ahi zongin ah an tawmcik bek la hi uh teh. Lenggahzu i duhduh in dawn ni, khamtakin ne ni ci-in ah na na sem uh a, ahi zongin ah lenggahzu na khamkhop uh ngah kei uh teh. I khualum na theih nadingin ah puan hoih nono, a lum nono silh ni na ci uh a, ahi zongin ah a taktakin na khua uh lum zo lo hi. Sum zong ni, zinkhia ni, vakkhia ni ci uh ci-in ah sum zong pai zongte in a sum thalawhte uh na khamkhop ding uh lawh zo loin, sum khol ziahziah ni, na hau mahmah ni na ci uh hangin ipkeh sunga sum khol tawh kibang lel hi lo na hi uh hiam? Hih pen bang hang hiam, ka mite aw, tuni-in ngaihsun un, ci-in ah Haggai, kamsang Haggai tungtawnin ah hih thu hong tung hi. Kamsang Haggai le Zekhariah te pen a kikhan gual hi-in ah, hun khat a khang uh hi-in ah, hih kumpipa Zerubbabel te hun a a khang hi. Tua ahih manin ah ci, tu-in ah kong ci-in ah, mualtung lamah kahto unla sing sui un. Zogam a i ten lai bang hileh i mitkha mu thei pah mate. Khuapi sungah bel sing kisui nawn lo ahih teh bangci-in i khia tam? Tu laitak America Zomite dinmun bang hileh sing sui un a cih pen bang danin a hong gen tam? Sing kisui lo ahih teh maw? Na mawtaw start inla, khupi aw, na truck pen hawl inla, na Highlander pen uh na tuam na mawtaw hawl unla, a kileh mawtaw zang lote zong na mawtaw hawl pah uh sam unla, tua lam pai unla, hong ci lo diam maw? Sing sui un, sing sui unla, ka biak dingin ding lam un, ci hi. Tua hileh bang ci hiam cih leh Topa hong ciamna ah hiah a nuai-in ah na ciamsuk in ah, Topa kammal, Topa kamciam in ah, tua hileh note tungah ka lungkim ding hi. Note tungah ka lungkim ding hi, ci hi. Tuni-in ute naute, Topa lungkimna thupi hi. A mite tungah Topa hong lungkimna pen tuni-in ah a thupi mahmah hi. Tua hi-in ah, an a tawkna uh, an a kham lohna uh, a khua lum zawh lohna, an a hauh theih lohna uh, a cidam theih lohna uh, a mazan theih lohna khempeuh pen bang hang hiam ci-a Topa na ngaihsun un a cih khit teh aman a phi mah tawh na na piasuk in ah, a dawnna mah na gensuk. Biakinn lam un, biakinn na lam lohna hang un ah hih teng a piang ahih lam thei lo nei uh hiam? Mualtung ah kahto inla, singsuan inla, biakinn lam nasep kipan un, hong ci ahi hi. ZRCC te bang hileh biakinn ding zong un cin bel, en tun bel zong zong in ah en en ken lungdam mahmah mate. Ahi hangah tua pen letsong hong kipia ding hi lo ahih ciangah, tun kipan ding, singsui ding, mualtung lam kahto ding hi mawk ta ahih ciangah tua pen Topa thu hi tuni in ah maw. Mualtung lam kahto un, ZRCC te aw, ci ahih ciangah hiah upa teng in den a i gen teng mualtung a kahkah sing a suisui hi ta maw. Tua pen mualtung lam kahto unla, singsui un. Tua hileh note tungah ka lungdam ding a, ka lung a kim, ka lungkim ding hi. Kei nong biak ding uh a kilawm bangin ah nong bia thei ta ding uh hi, ci hi. Pasian le mihingte kikala kizopna a kisam khat a om den pen biakinn, hih biakinn hang hi Topa in ah na na ci. Tua biakinn hong kilatsak bang hiam i cih takteh, hih a biakinn a sikkang le hih innpi zong hi pah lo in ah, Pasian ompihna le Pasian hong tendenna lim hi cih den in ah, a kipatna biakbuk thu i gen in ah, gen khin hi hang, za khin hi hang. Tua hileh note in an na hau ding uh a, ci. An hauh ding teng khawng tua bangin ah na na gensuk diudeu mate, hih kamsang Haggai tungtawnin tua thu teng, Topa in ah tua bangin ah na na gen hi. Hi in ah i pawlpi in ah i bulphuh, i thu bulphuh ahi Zekhariah a lian 4, a neu 6. A lot ngai ni ci thei dia huai. Zekhariah a lian 4 a neu 6 a lot ngai ni ci thei ziazia i pawlpi thu bulphuh, khat, nih, thum. Ei, khatvei kipan phan ei, khat, nih, thum. Galkap tam neihna hang hi lo. Thagum hatna hang hi lo. Keima kong piak kha tha bek tawh na ma na tun zo ding hi. Amen. Khatvei khutbetna tawh kipsak. Amen. Keima kong piak kha tha bek tawh a cihna zong om. Keima kong piak vangliatna tawh a cihna zong om maw? Tua i kammal zat dan kibang lo ci ni. Hih pen ZLCC te in ah i thu bulphuh hi. Hih tangthu tawmcik kan gen kik ni. Hih pen kua tungah a kigen hiam i cih takteh Zerubbabel tungah a kigen hi. Zerubbabel kua hiam i cih takteh Pasian in biakinn lam ding a sathau a nilhpa hi. Tua hi ciangah Pasian in ah biakinn, ZLCC te biakinn tuni bang hileh a kilam theih nadinga i ma a te zong teel lo, Cross AG te zong teel lo ding, Sia Sawm Lian te zong teel lo ding ahi ve. Zerubbabel a kici tuni-a a tu teng Topa in hong teel ahi ve. Halleluiah. Zerubbabel i cih tu khang hun a ding kua hiam? Hih lai-a a tu zihziah teng ei teng hi hang. ZLCC te hi hang. Zerubbabel pen Topa in ah biakinn lam dinga a teelpa le sathau a nilhpa ahih cianga, Zerubbabel aw, nang le nang nang kingaihsut ciangin ah nang na thanemna teng mu, na hatlohna teng mu, na mite tam lo ci, thanemna teng mu hi teh. Ahi zong tuni-in ah ken kong ci-in ah, na mi tam man hi kei ei. Na sum hauh man hi kei ei, bank card ah ban sungah na sum khol zawh man hi kei ei. Tanau na hauh man hi kei ei, a ci ahi ve. Na kholsa a tam man hi kei, na hat man zong hi kei, mi na tam man hang zong hi kei. Ken nang hong zang ding ka hih manin kong piak kha tha tawh ken hong zawhpih ding ka hih manin a zo ding na hi, hong ci ta ve. Halleluiah. Tua Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Halleluiah. Topa kammal in ah tua hi. Zerubbabel adingin ah pen haksa mahmah ding, den a gen bangin ah biakinn lam kik ding cih pen a thu baih lo hi. A lamdan, den a i gen dan a, a gol dan khawng ahi zong, a zai dan khawng ahi zong, hiah Lai Siangtho en leng a detail a Topa in thu pia ahi ve. Tua pen a kong tua tawh hih ding, a kongkhak pen tua dan khai ding, tua teng tawh zem ding, ci-in ah, gold i cih, suai ci mai dia bai a, tan 1000 le lot ngah nawn keng in ah, tan 1000 val hi guai, hih biakinn a kilam nading a bei maw. Tan tampi tak a bei ahi ve. Tua hi-in ah sum zong tam bei, khutsiam zong tampi tak kisam, design zong kisam. In ah, a lam ding pa a kingaihsut ciangin tua hih pen maingap huai lo mah. Ahi zongin ah Topa thu i cih pen tua i sim, galkap tam neihna hang hi lo, nangma thagum hatna hang zong hi lo, keima kong piak ka kha tha bek tawh na ma na tun ding hi, ci-in a nuai-ah bang gen lai hiam cih leh, Bang kizom lai? Kuan phawk? Keima kong piak khat, na man a tun zo ding hi, a cih khiatte bang gen lai? Thu haksa pente nangawn in na ma hong khaktan zo lo ding hi. Halleluiah. Topa kammal khat vei khutbetna tawh kipsak leuleu dih ni uai. Amen. Kipsak tak hi. Thu haksa penpen hong om leh zong tua in na ma hong khaktan zo lo ding cih ngeungeu mawk pen lamdang hi. Tuni-in ah tanglai-a Zerubbabel tung bekah a kigen hi loin upna tawh na lak leh nang a dingah zong tuni-in ah Topa in hong kipsak ding hi. Upna tawh na lak leh nang a ding tuni-in hong hi pah ding hi. Na mai-ah haksatna bangbang om ta leh Topa zawhpih ding na ut hiam? Topa na zawhpih ning ci ahih teh Topa aw tuni-in ah na kipsak ngam ding hiam? Amen i pia ngam ding hiam cih tuni-in ah ei le ei kingaihsun ding hi hang. Thu haksa pente nangawn in na ma hong khaktan zo lo ding hi. Biakinn na lam dinga mite in a hoih mahmah hi ci-in ah a awt ziahziah laitakun a khupna a zawhna suang na khia dinga bangci le, ei America te in ah pay off i cih ma a i kipsakna pen bang hi pak ahi in i lei cianga down payment khit cianga tua i lem min thuh pen. Closing. Ai ve tua mangngilh dektak hi ngei. Lungdam ei. Down payment zah ding khong tuat kei na tua khit cianga mite na, oh, hoih tuak tak ei, cih cih khit cianga closing tau ngei ci theu ding. Sai. Closing tau ngei cih khit cianga khang paipai ding ina kum bangzah hiam khat hong om khit teh pay off tau ngei ci geugeu ding. Tua pen kua khang huna piang ding hiam i cih takteh tuma i pate khang hi lo. Nang khangah Topan piang ding ci. Na tate khang dong khinkhin ken. Nang khangah Topan piang ding ci manin ei khangah Topa hong semin, hong zangin, piangsak in leh. Nang ready khin na hih man kei zong ready ta ing ei Topa, cih sawm ding hi hang. Tua ding i pawlpi Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi in, tun, gal le det hi hang. A biakinn zong mu khin, a mun zong mu khin, a phual zong sik khin hi hang. Zong a thu zong kan hiauhiau in ah, bengte in ah bang ciang proof ding cih bel i kansan laitak hi. Nungai gen se mah sa mah bangin ah, bengte proof tungah kinga lo in ah, Topa proof tungah kingak sawm ngiau hi hang. Tua ciangin upna zong khat kul hi. Tua hileh Topan ama lam panin ah, ama lungkimna, ama hoihna hong tansakte zong hong khan ziahziah ding hi. Halleluiah. Tua pen tuni-in ah Pasian le a mite kizopna tungtawna a piang ding thu hi. Tua hi, ute naute, tuni-in ah mite in ah laizom pawlpite ci-in ah, a siapa uh zong a sang kah kawm bek hi, zong kip khol kei inteh, ci zong om kha inteh, a ut leh zong kip hen la, a ut leh kip kei hen. Pastor pa tungah kinga laizomte hi kei hang. Tua thugengen pa tungah kinga na hih lopi uh mate. Phamawh lopi, a ut leh kip, a ut kei leh kip lo, Pasian in ah hong kipsak ding ahih nungsang lauhuai kei. Upa Khuppi hanga zong i pawlpi a kip hi kei, hi masa kei. Upa Paupau hang zong hi masa kei, Zam Mung hang zong hi masa kei. Topa hang hi a cite hi hang. Halleluiah. Topa hang hi cih tuni-in ah i theih manin ah zong hampha kisa ing. Hampha ngiat hi hang. Na khempeuh, na khempeuh Topa hang hi. A beisa hun a mite in bangbang a gen zongin ah tuni-in ah nang le kei zangin Topan a biakinn lam ding cih thu hong gen pen tuni-in ah lungdamhuai hi ci ding hi hang. Nidangin ah a beisa hun ah pawlkhat in ah sihginna danin ah pawlpi a beel bek uh hi e, hong kici ngei a om phial leh zong hi lo hi cih proof ding hi hang. Halleluiah. Mite in mu ding, mite musak ding, Topa hehpihna hangin. Tua hi, ute naute, Hebrew a lian 12 a neu 2na sungah bangci na kigelh hiam cih leh, tua ahih ciangin ute naute aw, a zaw nuangnuang na khutte uh khauh le a no dakdak na khukte uh khauhsak un. A bai luangluanga a paite na guh tangsak un. A kipelh na guh a kipelh khak loh nading lampi tang zui-in pai un. Mi khempeuh tawh na kilem theih nadingun hanciam un. Nidangin ZLCC te i khut a zaw nuangnuang a phial zongin tua kipanin Khauh mahmah ta hi. Na khut uh Topa mai-ah khut hong lam zihziah sin ua le uai, Topa mai-ah khut a zaw hiam? Halleluiah, zaw lo hi, halleluiah, khut zaw lo hi, halleluiah. Topa in minthan nadingin a i khutte thupha hong pia ta hen. Khut betna tawh kipsak dih ni. Nidangin a zaw kha ngei kha mah inteh phamawh kei. Ahi hang Topa min hang tun zaw nawn lo. Halleluiah. Khut a zaw lo ZLCC te hi hang. Bang na gen lai hiam cih leh a no dakdak na khukte uh zong, a bai luangluang na khete uh zong khauhsak un ci ei, halleluiah. I khete zong khauh ta ding. Lampi tang zui un ci hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah eite a dingin ah i lampi tangin ah bang bai zongin ah i biakinn neih loh phamawh ahi hi. Biakinn tawh kisai a tawpna khat gen lai pak ni in ah, hih pen leitung muh theih biakinnte hi in, Thuciam Thak lamah i et tak ciangin biakinn thu pen kigen nawn khol lo hi. Bang hang hiam i cih takteh thu um mite pen a om omna vuah biakinn sangin Kha Siangtho tenna hih biakinn pumpi thupisak zaw masa uh ahih manin leitung biakbuk hih ei a dante na kin man lo hi. Kum 300 sung bang biakinn peuhmah na ngaihsun lo hi, thu um masaten maw. Biakinn i cih pen a om masak penpen AD kum 400na, kum 400na sung pan hi pan hi. Tua pen Lai Siangtho in ah Korin masa a lian 6 a neu 19, 20na khawng i sim tak ciangin ah, note pen Pasian Kha Siangtho hong tenna biakinn na hih lamtak uh thei lo na hi uh hiam? Ken kong ci-in ah note hih na pumpi uh pen Pasian a Kha Siangtho in hong tenna Pasian biakinnte na hi uh hi. Lai Siangtho in a ci hi. Tua ciang Thuciam Thak ah sawtpi tak kum 300 sung bang, kum 300 val bang biakinn ding kilam lo, kingaihsun khol lo, kikin lo, Kha Siangtho in zong sawl lo hi. Ahi zongin ah tu khang hun ah ei biakinn nei lo om ding maw, hih tenna, Kha Siangtho hong ten denna biakinn hi khin e, ci mawk ding maw, ci-in ah hih ci om ding hi leh hong piang thei lo. Tu ciangah zong i buaibuaina, i bulletin sung, i khinsuk, i khintoh, hun man baih dinga, no hong khiam zek un, praise and worship te hong sau deuh hi ve aw, hong khiam tom zek leh a huam thunget tawm lakhia leng, koih leng, chairman kamtam i cih cihte pawl, teci panna i cih cihte pawl pen hih hang na na hi mate taktak a. Hi na, tua khempeuh pen biakinn i neih nai loh man zong hi a, hun i zat siam nai loh man zong hi khawm ding hi. Ahi zongin ah biakinn nei leng hihte pen kamtam kul lo a, sau lua i sak leh i cim ciang tomsak, tom lua i cih leh i cim ciang sausak ding hi lel, ei thuthu hi lel ngel mate. Ahi zongin ah a poi penpen ah biakinn i neih nai lohna a hang tua hi. Solomon in ah biakinn a lam ding lai-a David tunga Topa gen bang hiam cih leh, Solomon a kipat ding ciangin ah Topa thu in bang hiam cih leh, tu-in ka mite pen hih tengah pemta hi nawn loin a pem kawikawite zong hi nawn lo hi. A kip a a teng hi ta hi. Tua ahih manin ah Solomon aw, lam in, na pa tungtawn a na pa i ngimna pen nang khang ah taksuahsak in, ci-in ah Topa in ah thu na na pia hi. Eite pen tuni-in ah refugee pau leng gam thumna dang om nawn lo, gam lina Topa kiang vantung gam bek om ta ahih ciang a, koimah zong pai sawm nawn lo. Idea. Thai, North Korea khawng a pai nuam i om lai hia? Russia khawng, China khawng om khang maw? Gam thumna dang om nawn lo ahih ciang a hih teng pen i bang nading a Topa in hong phuak? I ten nading, halleluiah. Khatvei kipsak kik dih ni, i ten nading a hih lai munah hong phuak Topa hi. I ten nading ngiat a hong koih hih lai munah hong phuak i Topa hi. Tua ahih ciang a den a i cih mah bang a bang hiam cih leh, ka mite a pem kawikawi ding, a cimawh vakvai ding hi nawn lo, hih munah tengin, hih leitang luahin thupha pia ding ka hih manin biakinn a om kul hi, a ci ta ve, halleluiah. Tua biakinn a kilam zawh nading, a kineih zawh nading a nang Zerubbabel aw, ci-in ah Topa in tuni-in ah hong hopih ahi hi. Pem kawikawi nawn lo ding, cimawh a taitai nawn lo ding, gilkialna hangin zong tai lo ding, cimawh an tawh a zong tai nawn lo ding, gal lau a zong tai nawn lo ding, lungmuang takin hih lai munah Topa in nang hong koih ding, hong tengsak ding, na tu na tate khang dongah hih munah Topa in thupha hong pia ding. Tua ahih manin ah biakinn i neih loh phamawh hi. Tua ahih manin committee-te in ah a tawm pen tukum i kipat nadingin kha khat ai ciam ni aw. ci ahi hi. Tua hi ute naute tuni-in ah i deih. Tua hi-in ah tua ciang i gen zawh man hang zong hi kei, kong gen siam le siam loh tungah zong a kinga hi tuan kei. Na lungsim ngaihsutna sungah Pasian Kha Siangtho hong hopihna bang ciang nang sang na hiam cih tungah tuni-in ah a kinga hi ta hi. Tua hi-in den a kong gensa mah bangin ah, thu dangah i pai ma-in ah, upate in bel upa meeting ah hoih penpen ding gelgel in ah, bang bai zong siapa pen a gim a tawl ta zong inn kim ah pai hen a thu ngetsak kawm in ah, no bangzah, no bangzah a thu a la zong tel gen hen cin. Va pai leng zong innkuan kim ding zong haksa veve maw. In ah, a hiang a kul leng pai lo ding. Tuni a a ciam lote zong pai hamtang ding. Ahi zong tuni-in ah Topa mai nong din leh Topan an pal masa thupi sa hi, hong ciamteh ding hi. A nunungte zong Topan hong zong veve ding hi. Upaten zong zong ding, a siapan zong hong delh ding hi. Address nei kim hi hang. Hong kitung veve ding hi. Tua hi ciangin ah tun kuan pan nuam cih upate hehpihna tawh, na note le na ballpen uh tawh na kiging un la, a nuam i om leh nasem thei limlim dinga omte khat khat ai ci hi hang. Nasem lote zong nasemte sangah tam ciam nuam zaw na om leh Topa mai-ah na ciam in. Nang piak ding lo, Topa piak ding hi, Topa kammal in ci hi. Topa kammal muang ding hi hang. Hun hong hang ei tun, Mungsen maw, kua? Kipan vo, khangno makaite, numei makaite, kipan vo. Hehpihna tawh. Amen. Suan Nu, Suan Cing. This is a demonstration of Wirecast. Na kholh pak vo, Mungsen. Amen. Upa Pau nang ciamteh nei a. Upa Pau nang ciamteh ei. Nu kua khat vei la hehpihna tawh. 1500, amen. Hong lai, hong lai. Amen. This is a demonstration of Wirecast. 500, 500. Amen. Upa Pau hoih tak na na ciamteh un, a zehzeh uh, a dangten zong na ciamtehpih dih vo. Amen. Mai na na pia pak dih Mungsen. Sianu a pen mai tawh gingsak bau dih ni. Ya, Nu Cing a pen mai tawh gingsak zeze dih ni. This is a demonstration of Keu nupan 1000 maw. Lungdam ei. Amen. Lungdam ei, Sia Ginpi, Sianu Deihnu pu le pi, 1000. Laulau se lo in ding mengmeng leu cin Pasian mai nang hampha hi ziau. Inn dong ang kidelh veve dih te maw. Bang e? Amen. Thangboih na na ciamteh pah uh, Thangboih. Na na ciamteh uh. This is a demonstration of Wirecast. Amen. Pa Go Thang. 2500. Pa Khai Khual. Amen. Amen. 1800. Pa Son. Ken hong. Amen. Bangzah e? Ui. Amah Pa Son in a thungetna hong pulak sa ahih ciangin amah sam ngiat kai ve. Ka sap hong ngak ahih ciangin aman hong en en ahih ciangin. Lungdam ei Pa Son. Amen. Lungdam ei, Lungbuaipa. No, na innkuan vua maw? Lungdam ei, lungdam ei. Khangno lam pawl dai pian siang e, no, ha. This is a demonstration of Wirecast. A vek a 2500 maw? Amen. 2700. Amen. Khangno makai teng kimin lawh ding le lo kuam lai na vua. Lau maw? Amen. Amen. Na se lo mai, na se lo mai. Lungdam ei, lungdam ei. is a demonstration of Wirecast. Tawmvei ngak lai ding, tawmkhat ngak lai ding. Tua lo teng in a delh ding. Tawmvei na ngak. 1000. Amen. Nau Kim 1000. Lungdam e. Upate innkuan le siate innkuan bel a tate uh tawh kikum man lua, pawlkhat bel a kigensa om maw, a kikumsa zong om in ah. Tua pen kikhel thei lai hi, ka u cih, ka pa cih, ka nu cih, tawmsa pian kei Pasian in damsak buan le na cih, ua le khan ziauziau ding Pasian in na thupha khan ding. Pasian kammal tungtawn a ci hiang. Hih pen kha sima piang hi lo, kum sima piang zong hi khol lo hi ei uai. Khang sima piang zong hi lo hi ei. Na sa kei vo, Pasian kammal, Pasian hopihna lenglawnna hi. Kua ut lai, minute 3 om lai, minute 3 sung om lai. Sunday school siamahte maw, samsuk pak dia ci zuzen in maw. Hehpihna hun kihong lai cin maw. Minute 2 om lai. Single muanhuaite, muan le suante, khangnote. E Thawngthawng. Mel mahmah zong mu nuam Thawngthawng, hehpihna tong ding to pak uh. Amen. Lungdam e Thawngthawng, 1000. Hi mai mate, lungdam, Thawngthawng, lungdam. Minute lang om lai, minute lang om lai. Dimdim, Dimdim, 2000, Dimdim, 2000, lungdam. Bangzah e? Uap 1000. Mangsan, 1000. Nunem, 500. A vekpi in 2500. Uap 1000, Mangsan 1000. Nunem, 500. Amen. Khutbetna tawh kipsak dih ni. Amen. Lungdam. Setkan 20 om lai. Setkan 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tua teng upna tawh kipsak phot ni leng maw, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, hong kikhawm zo lote a inn vuah va pai ding. Tua ciamngam nai lote zong bang hanga khatvei nih ciamngam lo, siapa thugen siam lo lua maw, ci ahi zong kithusit kik ding na ni nei ve. Lungdam ei leh, lungdam mahmah ei. Tua teng na na gawm sin ua den ciang kikhop tuah ma in zasak leng ut hang. A sa yen in maw, upa tenga 30 val hi leh, tua i gen teng hi leh, Topa mai-ah na khat nuam hi te maw. Huai tua a pulak teng khatvei ding kik pak sin ua ken thu ngetsak pak ning, kideidanna hi lo maw. Tua a pulak tuni-a a gen thak teng, tuni-a a gen thak teng, na ute un hong pulaksakte zong maw. Tuni hong pulak thak teng lungdam ei, ken thu ngen nuam ing ei, thu Topa mai-ah ap ni maw. I ciamteh khempeuh, mitsi ni, thu ngen ni. Hong it Topa Pasian, ko khang hunah America gam Atlanta khuapi a a kilam ding, a kinei ding, nangman na phuh ding Zomi Laizom Christian Church biakinn adingin ah Topa, upa makai bulteng a hih theih bangun upna kamciam bawlin hun a zat khit uh ciangin tuni in ah na min in ah Topa Pasian aw, nangma muanna tawh, nangma tha muangin, nong kamciamnate muangin, upna tawh a pulak uh, amau pulak zahzah ciat Topa nang hong theihpih inla hong ciaptehsak ta in. Topa, kote piakzawh man le kote neih man hi lo in ah Topa Pasian, na kammal ah ka muh mah bangun keima kong piak ka kha tha tawh na ma na tun ding hi na cih, nangma kiang pan hong pai mihing lungsim in a theih bat loh khalam lungnopna, khamuanna thuphate a kipanin na hauhna, na cihtheihna tawh nangman na phungvuh innkuan bangkua mimal kimte suakta uh hen. Topa Pasian, hih a ciamteh uh tuni-a kam tawh a pulakte uh a pia zo ciang bek hi lo in ah, Pia zo valval in ahi ka piak hang sum dek suai lo hing ci-in ah nangma hoihna teci a pan theih nading Topa in thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, hih adingin ah Topa a kisam bangin piakzawh nadingin ah Topa upna tha guan inla, na hauhna, na cihtheihna thuphate zeksak takpi ta in. Lungneu theihna, uplahna, muanlah theihna a om theite khempeuh Jesu min ka nial ngiat uh hi. Na Kha Siangtho ompihna hanga hangsanna thuphate Jesu min a thakin ah ka muak ngiat uh hi. Mimal kimte tungah tua nangma Kha Siangtho ompihna le tendenna a thakin ah hong nosuahsak inla, hong lawpsak kik inla, Topa hong thaksuahsak kik ta in. Tuni-a a ciam thei nai lo, a ding thei nai lo na tate zong Topa ka dinmun uh kibang lo a, himah taleh kote hong neipa a vanglian Pasian hehpihna tawh kidim Topa nang kibang den na hih manin, Topa na mite zong hong lawng inla, zing le thai-ah group sung pan ahi zongin, phone sung pan ahi zongin, ahih kei leh inn ah kipha ka kimuh ciang sumdong bang bekin kingaihsun loin Topa, nangma nasepna lamdangte a kilat nadinga nangma kongkhak nong kiuhna ahihna ka phawk theih nadingun nangmah hong musak inla, ka kha mitte hong honsak inla, ka kha bilte hong pilsak inla, nangma thu hong theisak ta in. Tuni-a ka kamciam thakte uh ahi zongin, ka ciam lai dingte khempeuh uh na minthan nading hi hen ci-in, Topa Jesu Khrist min suang na khut sungah apin thu kong ngen uh nungta Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, lungdam ei. Hih vai-ah i buai lai vet, i gawm man nai na, gawm man nai kei ni mate aw. A nungah gawm, gawm, gawm san maw, lungdam ei. Nana koi koi pak lai dei vo leh. Lungdam ei, den in ah tawmcik khat gen hangin ah, meeting sungah zong tawm ka na gen uh a, hih i hun zat a tom vai a sau vai ahi zongin, i huam thungente ahi zongin, ahih kei leh i kim a kaih dan, i zat dan tuamtuam teci pangte khawng om lo, ci ahih leh a kikhamte ta hi lo in ah, teci pang nuam a saupi a deih i om leh thungetna kipai ni ci-in ah thungetna kisam hi hang, kizawn hi hang. Hih i biakpiakna tuni a nipi ni pen i muh tektek, i theih tek ahih mah bangin ah, hun a beisa hun ah hun i man lohna hang, i naupangte, i tate, bang ei a, a vai tuamtuam tawh ci mai ni maw, tua hang teng tawh i biakinn pan om nawn lo ding a, bang nungkum a hong kici tun, kha nih hong om, kha nih ciang ci, kha nih khit ciang a ngen leuleu in tun zong hong pia uh hi tuan lo in ah, a kikhawm hi phot hang maw. Hi in maban masuan a dingin a den a i cih bangin hih bulletin sunga om ding tawh kisai lasa nuam ahi zongin, lungsim ah teci pang nuam hong lawng ahi zongin, hih pen kuamah i pawlpi in kikham lo hi. Secretary kia thu ahi zongin, pastor kia thu ahi zongin ah tua banga i pawlpi a lumlet sawm hi lo hi hang, a hun zui a, hun a zek siam sawm hi zaw hi hang, tua dinga a kihanthawn hi hang cih i theih tek dingin ah tua pawlpi upate tangin tua hong pulak nuam, mipite tungah hong thum nuam a theisiam lo khat i om leh zong tua pen hoihtaka i kigen ding, tua tuni-in ah hong thum nuam, hong gen nuam, hong zasak nuam hi ing ei. Tua leh tuni-in ah nekkhawm zong ne ding hi hang, khat mah hi i zat i nekkhawm pen Topa in ah a kammal sungah kei nong phawk den nadingun na hi un ci ahih manin ah, khatvei hih lamah nekkhawm lamah i lungsimte ngan in ah, nunga tua i kamciamnate gawm khit uh ciang den ciang laidal khat hong pia hen la, nek khit ciang khawng in ah khatvei tangko kik ding hi hang. A nekkhawm hong umpih dingah a kiseh upate i om thei hiam, i kim theih leng pai un, a kim theih kei a leh hong fill up kik ziauziau leu cin maw, hehpihna tawh nekkhawm ne dingin ah, upa makai hong umpih dingte a zahtakna tak tawh hong sam ing ei.